pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphones. Likayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung makuman importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod po ang gabos sa pagpamibikan orasyo emperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabotan asin naotob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ikaw mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ngunyan na ikatulong Domingo kan Advento, ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa iyo ang mga minasunod. Thanksgiving offered by Logroño Batalier family, Toledo family, for passing the bar exam of Mark Lister Diolata, offered by Aster Diolata. Thanksgiving offered by Jess Marceliana IV, for passing the licensure examination for professional teacher of Maria Deliena, offered by Leia Deliena. Thanksgiving offered by JP Babasa and family, Josel Asaituno. Thanksgiving offered by an anonymous, by Archinwe family, Anthony Bilier and family, for passing the September 2024 bar exam, offered by Sandra Lawrence Bicas. Thanksgiving offered by Adra family. Special intention for good health of whole family, offered by Rose Ann Portia, to pass the December 2024 CPA licensure examination, offered by Kathleen Joy Rubiz. Para sa kapingaloan ka mga minasunod na kalag, Carlo Vicente dulot ni Twinkle Neptuno, Pauline Joy by Leia Deliena, Bobby Sr. by Myra Nopre, Jacinto by JP Babasa and family, for all souls, for the souls of Romeo, Federico Sr. and Magdalena, offered by Archinwe family, for all souls offered by Anthony Bilier and family, for the souls of Jesus, Hipolita, Ariston, Florencia, Baldomero, Avelina, offered by Grace Rio Frio, for all souls and for the souls of Ruben and Antonia, offered by Reginaldo family, for Lourdes, offered by Dom and Randy Nocedo.
Sa liwat, Diyos maray na hapon sa indugabos mga tugang. Ngunyan iyo ang Gaudete Sunday. Matindog na po ang gabos asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sangaran ka nama, asing kanaki, pating ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurang nanta, ang pagkamuod kan Dios, asinan pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Dios marhay na hapon po sa indugabos mga tugang. Diyos marahay na hapan mon po, Padre. Nagkatiripon kita ngunya na Gaudete Sunday, tanghani ng God, yaon kita mag-umaw asin magpasalamat sa mahal na Diyos asin mag-ugma. Huli taharanin na naman ang satuyang selebrasyon kan solemnidad kang Navidad ni Yesu Kristo kagurang nanta na siya ang tagapagligtas kan bilog na kinaban. Kaya sa tuyan na ipamibiman ang satuyan ng God na pagtiripon ngunyan ang satuyang mga familia, siriman ang satuyang parokya, danay kitang bendisyonanin marhay na paggabuhay, makamtan niya to ang kagayagayahan, siringman ang kaligtasan. Ketangani kitang maninigo na magdulot kining banal na misa, sa tuyang unya nagrumdumon, as in pagsolsolan, ang sa tuyang mga naginibong mga kasalan, maghagad po kita nin kapatawaran sa Diyos na makakamhan. Nagkukumpisala ko sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, O Diyos na nagkakahiling kan sa imong banwan, na maimbot na nagalat sa kapiestahan kan pagkamundag kan kagurangnan, tugote na namimibig kami,
na maging maninigong kaming makaabot sa mga kagayagayan, kansiring kadakulang kaligtasan, asindanay na magselebrar kan mga ini na nakakadagkang kaugman, huli sa mga malodok na panuga, huli kay Yesu Kristong kagurangnan yamo na sa imong aki, nakaiba mong kan Espiritu Santo, na nabubuhay asinagahade, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nag-aalok sa to na magpadagos, na magmaingot, taang pagkamuot kan Diyos, padagos asin magdadanay sa to. Himateon yato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Sofonias. Pag-awit asin pagkurahaw sa kaugmahan, banwaan ng Israel. Pag-ugma sa bilog mong puso, o Jerusalem. Inuntok nin kagurangnan ang pagpadusa sa imo. Hinali niya ang gabos mong kaiwal. An kagurangnan, an hadin in Israel, kaibahan mo. Mayo ka na nin dahilan tanganing matakot. Maabot ang panahon na sasabihan ang Jerusalem. Day ka matakot o syudad ng Sion. Pakusugan sa imong mga kamot. Kaibahan mo ang kagurangnan na sa imong Diyos. Siya ang paralaban na nagtatao sa imo nin kapangganahan. Mawiwilihan ka nin kagurangnan, asin tatawan kanya nin bagong buhay sa iyang pagkamuot. Mag-aawit siya asin mag-uugma huli sa imo. Siring kan mga nag-uugma sa aldaw nin fiesta. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-awit na umaugma, huli tayaon sa imo ang Diyos na banal nin Israel. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo ang Diyos na banal nin Israel. Ang Diyos ang sakong kaligtasan. Magsasarig ako sa iya as hindi matatakot, hulitaan kagurang ng Diyos. Iyo ang sakong kusog asin awit. Siya ang sakong naging kaligtasan. Sa kaugmahan, ang mga tao maharok nin tubig sa mga bubon nin kaligtasan. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo ang Diyos na banal nin Israel. Magpasalamat kamo sa kagurangnan. Mag-apod kamo sa iyang ngaran. Ibalangibog nindo sa mga nasyon an sa iyang mga gibo. Ipahayag nindo an sa iyang kadakulaan. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo ang Diyos na banal nin Israel. Mag-awit kamo nin mga pag-ugma sa kagurangnan, huli kan dakulang mga bagay na sa iyang ginibo. Ini sa indong ibareta sa bilog na kinaaban. Magkurahaw asin mag-awit kamo sa kaugmahan, mga nag-eerok sa Sion. Huli tadakulaan banal na Diyos din Israel, asin nag-eerok siya sa kaibahan kan sa iyang banwaan. Mag-awit na maugma, huli tayaon sa imo ang Diyos na banal ng Israel. Sa ikaduwang babasahon, sinasabihan kita ni San Pablo na kung kita napupurisaw huli sa mga pagkakasala niyato o mga salang desisyon sa buhay, tandaan niyato na sa tahaw kaini, ang Diyos madatong sa pagtubos sa to, daraan kapatawaran asin dakulang pagkamuot. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga tugang, mag-ugma kamong danay sa kagurangnan. Inuulit ko, mag-ugma kamo. Ipahiling nindo sa gabos an sa indong kahuyuan. An kagurangnan madali nang umabot. Dai ka mo maghadit dapit sa anuman, kundi agado nindo sa Diyos ang sa indong kaipuhan, sa paagi nin pamibi na may pagpapasalamat. Dangan an katuninongan ng Diyos na dai matugkad kan isip nin tao, iyo ang mag-iingat kan sa indong puso sa kaisip, dyan ki Kristo Jesus. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw niya to ang banal na ebanghelyo.
kan kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan marhay na bareta sosog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Hinapot kan mga tao si Juan Bautista, ano palan ang dapat ming gibuhon? Sinimbag sinda ni Juan, an igwanin duwang gubing, itao ansaro sa mayo. Siring man ang gibuhon kan mga may kakanon, tawan an mayo. May mga parasingil nin buwis na nagdulok man sa iya, tanganing magpabunyag. Hinapot ninda siya, Maestro, ano ang dapat ming gibuhon? Sinimbag sinda ni Juan, day kamo magsingil nin sobra sa itinalaan na buwis. May mga soldados man na naghapot sa iya, kami, ano ang dapat ming gibuhon? Day kamo magkuhanin kwarta, maski kiisay sa paagi nin kusog o salang sumbong, makontento kamo sa sweldo nindo. Nagurog ang paglaom kan mga tao, asin nagpuon sindang maghurup-hurup, natibad si Juan iyoan Kristo. Kaya sinabihan sinda ni Juan, nagbubunyag ako sa indo sa tubig, alagad may sarong mabot na mabunyag sa indo sa Espiritu Santo, asin sa kalayo. Mas mapangyari siya kisa sako. Asin day ako maninigo na magtangkas kan sa iyang sandalyas. May dara siyang saligsigan, nganing saligsigon, ang gabos na inani. Ang trigo titipuno niya sa iyang harong-harong. Alagad an ata susuloon sa kalayong dai nasisigbo. Kaya ipinaghulit ni Juan sa mga tao ang marhay na bareta, kaiba ang mga pagsadol. An marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang ngunyan, yaon kita sa pantulong Domingo sa panahon ni Adviento na inaapod ini mga tugang Gaudete Sunday. Kunan Kwaresma, panahonin Kwaresma na nag-aandam sa napapabot na yaonan Pasko kan pagkabuhay liwat ni Kristong mga gadan na inaapod man ang pangtulong Domingo, yuan Laetare Sunday. Rejoice, be glad, for the salvation is near at hand. Ang satuyang mahal na Diyos sa si Kristo Jesus, siya ang ipinanuga ng gadkan Diyos Ama, na iyo ini ang nagpara kandiklom nin kinaban, siyang nagtatao ng gadin buhay na daing kasagkoran, patinman ang kaugmahan na daing katapusan. Kaya ngunyan mga tugang mag-ugma, this is a joyful anticipation kang napapabot ng God, kan satuyang selebrasyon, kang Navidad ni Jesucristo, huli ng God kan sa iyang pagkamundag, kita mga tugang digdi sa kinaban, pinapaugmanin kagurangnan, hulita, kita gabos, namumutan niya, day nung ka nanggad kita mga tugang tinalikdan, day kita nung ka mga tugang nanggad ikukundanakan sa tuyang mahal na Diyos, day niya nanggad kita nung ka lilingawan, huli kan sa iyang danay na pagpahalaga asin pagkamot sa satuya. Kayo mga tugang, enot, primeramente sa gabos, pinapaugma kita kan sa tuyang mahal na Diyos. Kung kaya ngunyan man mga tugang, danay man na paugmaw niya to ng God, ang satuyang mahal na Diyos sa satuyang pagkabuhay digdi sa daga, na yaon ang pagiging bukas sa mga katukduan, asin man plano kan satuyang kagurangnan, na dayaday niya tong sunodon, ang sa iyan ng God, na yaon ang pagtukdo asin katugunan, tanganing kitagabos mga tugang magkamit, kan buhay asin kaugmahan na daing kasagkoran. Kaya ngunyan mga tugang, digdi sa satuyang mga pagbasa, tinutukluan kita, kung paano niya to man mapapaugma ang satuyang kagurangnan. Kung ang satuyang enot na pagbasa mga tugang, digdi sa libro ni Propeta Sophonias, na yaon bagang mga tugang ipinapailing sa satuya, na ang satuyang mahal na Diyos nagdatong, hulita,
yaon ang God, ang pagdara nin kaligtasan. Kaligtasan na konsain, danay na yaon makakamtanin tao, ang kaugmahan na daing kasagkoran. Ani kaduwang pagbasa mga tugang, hulitan Diyos, pano nin karahayan, nagtatao siya nin biyaya, hinihirasan ang tao nin bendisyon asin grasya. Kaya huli kini mga tugang, sa saiyang pamamaagi asin pagtao sa tuya nin biyaya, nin grasya digdi sa daga, pinapaugma kita nin kagurangnan. Kaya ano ang dapat nga itong gibuhon? Dayaday man kitang magpasalamat, yaon man sa tuyang pakipag-olay, pagpamibi sa mahal na Diyos. Kung kaya mga tugang, kapag kita, yaon baga nagkakamit nin mga biyaya, na uugma sa satuya ang mahal na Diyos, hulita, sinusunod niya to, ang sayan ng God, nakatukduan, tanganing makamtan niya to ng God, ang panugang kaugmahan na daing kasagkoran. Kaya mga tugang, si San Pablo sa siyang surat ng God sa mga taga-Filipos, danay na kita, tutukduan, kung panon niya to ng God, mapapaugma ang satuyang mahal na Diyos, na kita, enot sa gabos, pinapaugma niya, huli kan paghiras, pagtao, nin biyaya, sa satuya, digdi sa daga. Ngunit naman digdi mga tugang, ang Ebanghelyo, magayon na gayo ng God, kung paano niya ito man, pauugmaho naman ang satuyang mahal na Diyos. Kung si Yesu Kristong kagurangnan napadigdi, to serve, not to be served, ang satuyang pagiging sarunanggad na mga nagsusunod kay Yesu Kristong kagurangnan, danay man kitang tataong maghiras, tataw kitang maglingkod, tataw kitang tunay ng God na maging kasangkapan ni Yesu Kristo na yaon makapaghiras kan biyaya sa satuyang kapwa digdi sa daga. Sabi baga ngani, kan kita nagselebrar kan 500 years kan satuyang Christianity digdi sa Pilipinas. We are blessed to bless. We are gifted to give and share the blessing to others. Kaya mga tugang, huli kayo ni kita mga tugang, dayaday naman magiging channel, instrumento, kan biyaya nin kagurangnan para sa satuyan ng God na kapwa digdi sa daga. Kasunod mga tugang, kang ako nagmisa, igwang nagdulog sa sakuya, nin huli ng God, pakatapos kan misa, igwa palan man na nagdadarangog sa satuya, na ibaan sa indang mga reliyon. Siring baga kan sarong Muslim, duminulok sa sakuya ito, pakatapos ko kan misa, sabi niya, Father, ako ngayon nagpapasalamat, hulita, maski nga ni ngaya ko, bako ako kaano-ano, bako ako miyembro kan simbahan, yaon ako, hinirasan kan biyaya, gikan sa satuyang simbahan. Huli kani mga tugang, ugmaho na maray siya, tamngani, maski ngani, bako siyang Kristiyano Katoliko, siya man mga tugang, nagkamit kan biyaya, na makamtan ang paglaom kan singdang pamilya, na mabuhay man digdi sa kinaban. Kaugmahan, nakamtan. Huli kini mga tugang, ang naghiras, yaon man ang kaugmahan, hulita, nakakapagtaw siya, nin paglaom, nin buhay, nin kaugmahan, sa satuyang kapwa, digdi sa kinaban. Kaya man mga tugang, minsan, pag minadirigdi ang ibang tao, may matikwil sa indo, diyan, ang paguna niya to, bibiglagan tulos kita, kan sa indang palad, pagkatapos, nga, minsan mga tugang, pag tinikwil kita, gayod, baka kaulayon ta, at yan mo na, baka, igwa kong maitatao pa sa saimo, tangani huli kayo ni minsan, kaya, kan kadakol niya tungunyan, na pinag-aapod na mga badyaw o dumagat na mga tugang niya to digdi sa manlain-lain na lugar na maski minsan nga ni minasakay sinda sa jeep, pagabot sa jeep, yaon sinda na nanaltag na tulos nin mga sobre, maski bako pang Christmas. Huli kayo nin mga tugang, gayod naglalaoman sinda sa sindang katikapuhan, sa sindang mga tugang kun minsan day naintindihan na maray. Hulita, kapag nagtausinda nin sobre, igwatulos nin mabalik, nin kwarta.
Kapag daing kung minsan nagtao, ang tinawan kan sobre, ano ang ginibukan sarong aki na nagtaltad kan mga sobre, ay tanang lutab siya, daing kaugmahan. Huli kayan man mga tugang, simple, sadit, alagad, igwan nin quality, na sa tuyang ihiniras, nakakapagpaugma kita sa satuyang kapwa, digdi sa kinaban. Kaya huli kay ningan yan, mga tugang, kapag baga, ansaro na mag-agom, huli ta, nangaki na, ansaro ng God na ina, kaugmahan kan mag-agom, ang nakakamtan, huli ta, nagkamitsinda, nin biyaya. Arug baga, kay Niki Hasmin, na Secretary digdi sa St. Jude, nangaki, kaugmahan, huli ta, biyaya, an itinao. Nagpapagirumdum kay sa kuya, an sarong aki, na siging taram-taram diyan, nahuli kay ni, biyaya iyan, tinaunin Diyos sa satuya, tanganing mabuhay. Siling kasubago naman mga tugangani, kan pagmisa ko sa BRTTH, huli takadako lang nagsimba na mga doctors, nurses, as in mga yaon, mga nursing attendant, as in mga nagtatrabaho sa ospital. Sabi ko, bako sa nakita mga tugang, nagkakamit nin sweldo, kundi man mga tugang, nauugma kita, huli ta primeramente, nakakapaghiras kita nin serbisyo sa kaumayan kan mga nagiilang, tanganing makamtanindaan buhay na maring marhay, tanganing sinda magkamit nin paglaom na makapaglingkod man sa kapwa. Kaugmahan na kunsain mga tugang, nakakapagtao kita nin biyaya, nin paglaom sa satuyang kapwa. Huli kayo mga tugang, sabi baga sa Ebanghelyo, kunigwa ka nin saro na gubing, nin gubing, duwang gubing mo, itao man lamang ang saro sa saindo, sa satuya na mayo. Paglag ko diyan kasubago, igod naman akong nagkaharil ng mga bado, day ko aram kung pigpamara ito, baka pang panao, malay niya to, kadakol kita digdi ng mga kapwa, na kung minsan mga tugang sasabihin niya to, may mga used clothing duman ngayang magayon pa, marayrahay pang ihiras. Minsan ang iba, so tatawan, habo, dahil ta, luma ngaya, pigtao pa. Minsan mga tugang kaya, bako man lamang ito ngayon sa surplus, kundi man mga bago pa, na daay pa nagamit, itinatao, huli ng God, tanahihiling niya to, takan kita panahon na daiman, kita nagkamit, kaya yaon ang voluntad na pagtao, paghiras, nin ikagugubing kan sa tuyang kapwa, digdi sa kinaban. Kaya ngunyan mga tugang, na mga panahon na kunsain, kita binagyo, digdi sa kabikulan, kadakol kita nin kapwa, na kulang ang sa indang mga gubing, dahil kung minsan nin tamong na magagamit, na kung minsan mga tugang nagkawarara so sa indang mga kaldero, asin kasirola, mga tugang, kadakol kita, na yaon magiging palad kan sa tuyang mahal na Diyos, magiging puso kan sa tuyang kagurangnan, magiging tunay na naghihiras nin ikabubuhay, nin paglaom, asin nin ikakaugma, nin sa tuyang kapwa, digdi sa kinaban. Day nga tunanggad mga tugang papaharayon, baka sa laog kan sa tuyang pamilya, sa laog kan sa tuyang ang God na mga harong, igwanin mamundo, gayod, kay puhan nga to, yaon kita, makapagtao, nin tunay na grasya, presensya nin mahal na Diyos, hulit kan sa tuyang kagurangnan, sa pahagi kan sa tuyang pagmangno, asin pangataman. Kaya ngunyan, mga tugang, Gaudete Sunday, mag-ugma, hulita, ang kaligtasan nin katawuhan, yauna naman, ang pagdatong niya, digdi sa kinaban. Kaya mga tugang huli kayo ni, dayade kitang magpasalamat, kita kabusman mga tugang, magiging tunay na ipasubli niya to, ang sa tuyang buhay sa Diyos, na gamiton niya, maging tagapaghiras, tagapagdara,
kan sa iyang biyaya asin grasya, para man sa kaligtasan asin kaugmahan, kan sa tuyang kapwa na mga mas nangangaipo nintabang. Matindog kita. Sa tuyang ngunyan mga tugang, ipahayag ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos samang makakamhan, kagibo kan langit asin kandaga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos asin namudagi kan sa Ama bago kan gabos sa panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagkadiyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nani laman huli kan Espiritu Santo, kay Virhen Maria, asin nani tawo, ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagalat ako kan pagkabuhay liwatin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang, ngunya na panahon kan Adviento, iniimbitaran kita na magbagong buhay para sa pagdatong kan sa tuyang kagurangnan an aki kan Diyos Ama. Bilang mga binunyagan, magdulot kita nin mga pamibi, asin man an sa tuyang mga kahagadan sa Diyos, tanganing kita, danay nabiyayaan sa pagkamit kan kaugmahan na daing kasagkoran, asin sa lambang pag-arang niya tungunyan an sa tuyang sasambiton, kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. An simbahan, maibalangibog ang kagayonan kan Ebanghelyo, asin mga podan sa mga tawo na mag-ugma tauyan na ang kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. An mga lideres kan banwaan, maging andam sa dalan kan pagdatong kan kagurangnan, sa paagi kan pagkasararo, pagsinarabot sa butan, asin pagmakulog sa kapwa, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Para sa mga nasa katikapuhan, nalugod madango kan kagurangnan ang sa indang mga hinaing, tanganing sa pagdatong kan sa iyang aki, ang gabos maugmang magseselebrar, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. An nagadanan, nalugod sinda akoon kan Dios sa iyang kahadean, asin maitaos sa inda ang buhay na daing kasagkoran, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Sa hilom naman po mga tugang, ipamibitamanan sa tuyang personal na kahagadan sa mahal na Diyos, ipamibitamanan sa tuyang mga kapwa na pinangakuan niya tong ipamibi man sinda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. O Diyos na mamumuto na sin makakamhan, nagpapasalamat kami sa mga biyaya na iwinawara sa samuya o rual daw nin samong pagkabuhay digdi sa daga. Gamita kami na maghirasman kan sa imong grasya sa samuya mga kapwang mga nangangaipunin tabang, tanganing kami gabos magkamit nin kaugmahan, huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Mamibi ka mo, mga tugang, tanganan sa tuyang atang, maako malugod, gan Diyos na makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan na atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, danay na idulot, lugodan ostya kan sa imong kansamong devosyon sa imo, na nagutob kan mga tugon kan banal na misteryo, asin mapangyaring nagahaman kan sa imong kaligtasan para sa mo, huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong spiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sin nagkakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na mga profetas, dinara sa pupunan kan inang birhen sa daay masabing pagkamot. Ipinahayag ni Juan Bautista sa iyang pagabot, asin itinukdo kan siya yaona. Ipinapasabong niya sa mo an maugmang magandam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pagpamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kesa kaibahan kan mga angheles asin mga arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan, asin kami sarabay na mina-arawit ngunyan. Sa imong kamurawayan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan. Alanan ng minadigdig, sa ngalan kan kagurangnan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan. Kagurangnan ikanang gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pakabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, maginhawak asin dugo kan samong kagurangnan si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabot nagpaubayat sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinaw sa sayang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos asin magkakankay ni, tay niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagguan yaman kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni,
tay niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa induasin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Garumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa na si Francisco, asing kan sa mong obispo na si Joel, kan gabos sa mga padi, asing kan banwaan na tinipon mo ngunya na hapon, na yaon digdi sa imong atubang. Siring man garumdumaan sa imong pagkaherak, sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na kan Diyos, ni San Jose na sa iyong mabiniw na esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigon magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iyasin sa kaiban iyasin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kaumawan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nagkaugalian, kaya nangangahas kitang mag-arawit.
sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad mo ang mga nagkakasala sa mundo. Asinare kami magdaraha sa sugod, kundi agaw kami sa agawag kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristo ang kagurangnan, ika ang nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin agahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan nin kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong spirito. Mga tugang, magpatinarauhan po kita, kantanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Uya si Jesucristo ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, asin na nagtataong nin kaugmahan na daing kasagkoran, kaya paladan kita gabos na inimbitaran sa pag-ako kay nin kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin na sa kong kalag maumayan. At amanon malugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo,
may herako na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibig kita, kagurangnan hinahagad miyan sa imong pagkaherak, tanganing ining mga Diyos noon natabang, makaandam sa mong mga nalinigan sa mga maraot na gawe, para sa fiestang maabot, huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi, magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot sa 45,090 pesos and 30 centavos. Ang naambag niya to sa siring na misa, nagabot sa 4,485 pesos. Ang second collection nagabot man po sa 5,507 pesos and 10 centavos para po ini sa Vocation Apostolate. Pinapaisi man po na si Reverendo Vicente Espinida Jr. kan Saint Raphael the Archangel Parish kan Manito Albay, uordinahan bilang sarungpadi sa Enero 9 sa oras na alas 9 sa pagkaaga sa Saint Raphael the Archangel Manito Albay. Kung may aram po kamong kaulangan manungod sa iyang ordinasyon, paisihon po tulos ang Chancery Office. Mapuuna po ang Misa di Aguinaldo para sa mga maawot na maging Aguinaldo Mass sponsors,
igwa po nin fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema Paskong Parol para kay San Judas Tadeo and proceeds po kaining aktibidad para po sa ongoing renovation kan simbahan. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Asin mapuon man po ang Misa di Aguinaldo, ngunya na Banggi, Disyembre 15, sagkod po ini sa Disyembre 23, sa oras na 6:00 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa di Gallo, mapuon man po sa Disyembre 16, sagkod po ini sa Disyembre 24, sa oras na 4:30 sa pagkaaga. Iniimbitaran po kamo na maging parte kan Angel Tree Program, ini po sarong Holiday Assistance Program na makatabang sa mga benepisyaryo sa paagi ning pagtao sa mga nangangaipo. Ang benepisyaryo ka ining programa, masurat po kan sa inang wishlist sa Angel Tag na kung sain isasabita po sa Angel Tree. Ang donor ka ining programa, mapili sa mga nakasabit sa Angel Tree kung anong wish ang gusto nindang itao. Ang deadline po para sa mga applications sa benepisyaryo hanggang Disyembre 15, asin ang deadline man po kan pagtaon ng donor kan sa inang regalo hanggang Disyembre 20 para sa mga interesadong maging benepisyaryo asin donor kan mga nasabing programa, magdulok na lang po sa opisina. Available man po ang 2025 St. Jude Calendar sa Parish Office. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous donor, 5,000 pesos, 2,700 pesos, 1,000 pesos, apat na tig 500 pesos, asin 300 pesos. Sandro Builders, 10,000 pesos. Ray Gianan, 2,000 pesos. Donation through GCash, 1,800 pesos. Salamat po, asin Diyos mabalos. Mga tugang sangaran kan sa tuyang mga kapadian, digdi sa parokya asin shrine ni St. Jude Tadeos kan Legazpi sa panginginutan kan sa tuyang rector and parish priest na si Father Neil Aranas, kaibanan si Father Jem Penetrante asin Father Kevin Fonosier, siring man ni Reverend Teng. Pinapabot ko po sa Indogabos mga tugang ang taos-pusong pasasalamat huligan sa indong dayaday na pakisumaro asin paganduyog kan sa tuyang banal na misa digdi sa simbahan na ini. Siring man kan sa indunanggad na danay na pagtabang asin pagsuporta kan sa tuyang simbahan, parokya asin shrine. Mga tugang, Diyos san magbalos sa Indogabos. Salamat. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong spirito. Iduko po ang sa indong payo asin maghagad nin bendisyon sa mahal na Diyos. Minatubod kamo nanaki nin Diyos nakisumaro sa satuya kay itong panahon, linalaom nindo an sa iyang pagbalik giraray, an sa iyang pagdatong magdara sa indo kan ilaw nin sa iyang kabanalan asin iligtas kamo hulikan sa iyang bendisyon. Amen. Parigunon kamo nin Diyos sa pagtubod, paugmahon sa paglaom, asin day papauntukon sa pagkamot sa gabos na aldaw nin sa indong buhay. Amen. Mag-ugma kamo na an satuyang paratubos napadigdi sa satuya, siring sa sarong tawo, sa iyang pagbalik sa kamurawayan, balsan niya kamo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Bendisyonan kamo ng Diyos na makakamhan, kanama, asing kanaki, pating kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, tapos na po ang sa tuyang misa, lakaw kamo na may kaugmahan na naghahalat kan pagdatong ni Kristong kagurangnan. Salamat sa Diyos.